Nyob zoo na cov phooj ywg. Hnub no ces yog ib hnub uas ntawm lub xyoo tshiab na, vas thib 2 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 no lawm, ces yog thawj thawj hnub uas rov qab mus ua hauj lwm lauj, mus khwv noj khwv haus rau lub xyoo tshiab no na. Tam sim no ces kuv twb sawv kev ces kuv yuav tuaj mus ua hauj lwm lawm. Kuj yog ib hnub uas ntuj rov qab los los nag na, ces peb qhov chaw ua hauj lwm ces twb kaw hnub vas thib 23 lub 12 hlis ntuj na lawm, ces peb los nyob hauv tsev dhau kiag hnub vas thib 1 na. Ces hnub no hnub vas thib 2 ces qhov chaw ua hauj lwm mam rov qab qhib, ces peb txhua leej txhua tus na, mas peb mam li tuaj rov qab mus ua hauj lwm na. Ces hnub no kuv rov qab tuaj mus ua hauj lwm lawm lauj. Ces hais li no, peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces txhua leej txhua tus na, yuav tsum tau khwv thiaj muaj noj muaj haus na. Cov nyob teb chaws vam meej ces peb yuav tsum tau ua hauj lwm na. Txoj hauj lwm ces yog peb txoj kev khwv noj khwv haus os, khwv kom tau cov nyiaj na, mas mam muab cov nyiaj coj los yuav zaub yuav mov noj na. Cov teb chaws vam meej ces yog li ntawd, txhua tus tib neeg yuav tsum ua hauj lwm li os. Tus uas poob hauj lwm lawm no ces nom tswv yug, tus ua tsis tau hauj lwm no ces yog los nom tswv yug, tus laus laus lawm los nom tswv yug, tus neeg muaj mob ua tsis tau hauj lwm los nom tswv yug na. Tiam sis txhua txhua tus uas tsis muaj mob ces puav leej ua hauj lwm tag nrho tib si na, thiab yuav tsum ua kev lag kev luam tag nrho tib si na, yuav tsum ua qoob ua loo na, cog nplej cog pob kws tag nrho tib si na. Tus ua yam twg los nws yuav tsum tau ua yam ntawd na, es thiaj muaj cov nyiaj txiag los na. Es thaum muaj cov nyiaj los lawm no ces mam coj mus yuav zaub yuav mov noj na, es sawv daws thiaj li muaj pluas noj pluas haus ib hnub dhau ib hnub na, ib hmos dhau ib hmos na, ib hlis dhau ib hlis na, ib xyoos dhau ib xyoos na. Mas yog li ntawd, cov nyob rau cov teb chaws tsis tau vam meej no los sawv daws yuav tsum tau muaj liaj muaj teb ua na, cog qoob cog loo na, cog nplej cog pob kws na, mas sawv daws thiaj li muaj noj muaj haus na cov phooj ywg Hmoob sawv daws. Hnub no tuaj los nag lauj, ces kuv tuaj nkag rau txoj kev loj lawm os, ces kuv yuav mus rau tom qhov chaw ua hauj lwm lawm. Mas kuv tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no rau tau 40 xyoo, txog lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no ces tau 40 xyoo lawm na. Ces xyoo 1980 lub 5 hlis ntuj ces kuv tuaj txog rau teb chaws Amelikas no lawm. Ces txog lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 ces kuv tuaj tau 40 xyoo txwm nkaus na rau lub xyoo 2020 no na. Es kuv tuaj txog tau ib xyoos xwb ces kuv yeej ua hauj lwm los txog hnub no na cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuj ua ntau ntau txoj hauj lwm dhau los thiab, tiam sis mas txoj hauj lwm tam sim no kuv niaj hnub ua no yog ib txoj hauj lwm zoo, nyiaj los kuj them ntau thiab yog kuv ua tau ntev ntev lawm os. Tshuav ob lub xyoos xwb ces kuv ua txoj hauj lwm uas tam sim no kuv ua no tau 30 xyoo nkaus na. Ces kuv ua yam hauj lwm kuv ua ces yog kuv ua ib qho khoom rau hauv lub luag pais uas kuv tsav ntawm no ntag, ib qho khoom coj los tso rau hauv lub luag pais peb tsav ntawm no na, coj los tswj lub kauj luag pais na, tswj cov uas brake na, peb ua cov uas ABS, cov anti-lock brake system na, coj los tswj kav lub luag pais no na. Thaum peb tswj brake ces yuav los tswj lub kauj uas peb tuav no. Thaum hais tias yuav muaj kev sib tsoo los kom peb yuav tsum maim kom dhau tsis txhob sib tsoo na. Thaum nplua nplua los peb yuav tsum tswj tau peb lub kauj no kom tsis txhob nplua txhob ntxeev na. Yog ib qho safety product rau cov luag pais txhua lub luag pais peb tsav na. Yog ib qho safety product uas cawm tib neeg txoj sia na, pab tib neeg kom tib neeg tsis txhob tsav tsheb, tsis txhob ua tsheb sib raug, tsis txhob raug mob, tsis txhob ploj tsis txhob tuag na. Mas yog ib qho safety product uas rau txhua lub luag pais tib neeg tsav na, cawm tib neeg txoj sia os. Mas tseem ceeb heev txoj hauj lwm kuv ua, mas yuav tsum ua zoo kawg nkaus thiab. Yog li ntawd ces kuv tuaj mus ua hauj lwm na, peb yuav tsum tau khwv noj khwv haus na mog, es peb thiaj li ua neeg nquag na, khwv noj khwv haus na, ua neeg zoo na mog. Tsoom Hmoob sawv daws, xyoo tshiab tuaj lawm, sawv daws ua neeg zoo, ua neeg nquag, ua yam zoo. Peb thiaj tsis muaj kev uas phem tsis zoo los raug rau peb lub neej txoj sia. Kuv pheej hais rau kuv tus YouTube no mas yog kuv hais cawm tib neeg txoj sia thiab kom peb paub xyuam xim ua peb lub neej xwb. Tiam sis kuj muaj coob leej coob tus kuj xav hais tias zaj kuv hais ntawd tsis tseem ceeb dab tsi. Tiam sis yog lwm hnub leej twg los txog qhov kuv los txog, leej twg los paub qhov kuv los paub ces tus ntawd mam paub qhov tseeb hais tias txoj kev ua neej ua neeg yog yuav ua li cas tiag. Lub hauv paus ua neeg yog pib los ntawm txoj kev ntseeg. Txoj kev ntseeg yog txoj sia. Tiam sis txoj sia peb yuav tsum tau los mus tshawb los mus nrhiav los mus kawm, peb thiaj txawj ua peb lub neej mus rau qhov uas muaj noj muaj haus, mus rau qhov uas fwm lub ntuj daim av, es peb thiaj txawj ua peb lub neej, es peb lub neej thiaj yuav tawg paj txi txiv, peb thiaj yuav ua tau ib tug neeg txawj xav, txawj hlub lwm tus, thiab txawj pab lwm tus thiab txawj qhia lwm tus ua lawv lub neej. Peb ua txhua yam txhua tsav yuav tsum yog los ntawm peb txoj kev kawm. Peb kawm peb thiaj txawj, peb kawm peb thiaj paub. Yog li ntawd peb hais peb thiaj txawj. Yog hais tias peb niaj hnub nyob xwb ces peb kuj tsis nrog luag txawj luag ntse. Tiam sis peb niaj hnub tshawb fawb, peb niaj hnub kawm, peb niaj hnub hais li kuv hais no, ces ntau ntau zaus yus hais kuv hais rau nej tiam sis kuv kawm thiab, ces yuav ua rau kuv txawj kuv ntse thiab. Ces yog nej nyiam kuv hais los yuav ua rau nej txawj nej ntse, nej paub txog kev ua neej ua neeg, thiab nej paub hais tias txoj kev ntseeg yog ib txoj uas yog txoj sia na. Es yog peb los muab txoj kev ntseeg no los ua peb txoj hau kev, es peb niaj hnub ntsia ntsoov txoj kev ntseeg, ces txoj kev ntseeg yuav cob yuav qhia peb ua peb lub neej yuav zoo kawg nkaus, peb yuav tsis yuam kev na, peb yuav tsis poob rau txoj kev txaug, kev txhaum, kev phem kev qias thiab txhua yam phem nyob hauv ntiaj teb no peb yuav zam kom dhau tag nrho tib si, es peb thiaj li yuav ua tau ib lub neej zoo kawg nkaus. Tsis hais tej niam txiv los txawj sib hlub, tej me tub me nyuam los txawj sib hlub, tej niam txiv los txawj hlub me tub me nyuam, tej me tub me nyuam los txawj hlub niam txiv. Yog li ntawd, kuv twb tuaj yuav txog rau ntawm kuv lub qhov chaw ua hauj lwm lawm, ces tam sim no teeb liab kuv nres ntawm no xwb. Zoo siab tau thaij tej video no pheej muab tso tuaj tawm rau hauv lub ntiaj teb YouTube kom peb sawv daws tau saib tau pom tau hnov tau kawm. Txhua txhua yam peb pom mas yog peb kawm xwb na. Teeb ntsuab lawm ces mus lawm lauj. Ces kuv ua hauj lwm ze ze tsev xwb na. Kuv thaij li no ces kuv tuaj tom kuv tsev tuaj xwb, tuaj ib pliag xwb os. Ces muaj tuaj li rau xya nas this no xwb tuaj txog na, ze ze tsev xwb na. Ces mus nkag rau kom hov kuv qhov chaw ua hauj lwm lawm tam sim no na. Ces lub company no tuaj txawb ntawm no, tuaj ua rau ntawm no, lub tsev ua hauj lwm no tuaj tso rau ntawm no ces twb tau uas ze 30 xyoo tam sim no, xyoo 92 ces twb tuaj txawb rau ntawm no lawm, lub company no twb tuaj txawb rau ntawm no na, xyoo 92 lawm ces kuv yog pab uas thawj thawj tuaj ua hauj lwm rau lub company no na, lub hoo nkas no na. Ces tam sim no ces twb lub tsev no twb hnub nyoog twb muaj yuav luag 30 xyoo tam sim no lawm na, ces kuv yeej pib ua hauj lwm puag thaum xub thawj uas tuaj qhib kiag lawm na, ces yeej tseem ua los txog hnub no na. Ces ntseeg thiab cia siab tias kuv yuav ua hauv lub tsev ua hauj lwm no mus txog hnub uas kuv mus noj nyiaj laus na, mus retire na, retire mus noj nyiaj laus na, yuav ze los kuv yuav mus noj nyiaj laus lawm na. Ces thaum noj nyiaj laus ces yuav tau nyob tau so lawm cov phooj ywg sawv daws lauj, ces tuaj txog qhov chaw ua hauj lwm lawm na tam sim no na. Ces mus coj lub fais ces yuav nkag mus ua hauj lwm na, ua hauj lwm 8 xuab moos mam mus tsev na. Es peb txhua tus yuav tsum khwv noj khwv haus, ua neeg ncaj neeg ncees, ua neeg siab dawb siab zoo, nquag, ua liaj ua teb, ua yam ub yam no peb thiaj muaj nyiaj muaj txiaj, peb thiaj muaj noj muaj haus na cov kwv tij Hmoob sawv daws rau xyoo 2020 no na. Thov tus Tswv yog Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus rau lub xyoo tshiab no kom tau txais yam zoo tshaj plaws rau ntawm peb lub neej txoj sia no mog kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntsib nej li no.